Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa Pathian thluachuah in pe ko hna seh. Hallelujah. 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 Pathian bia a duhtu vialte cungah Bawipa ṭhawnnak nan san a phan ko seh. Vawlei cung kan nun chungah hin duh vialte lak a ṭha bikmi cu Pathian bia duh hi a si. Duh lakah a ṭha lo bikmi pakhat ahcun zu duh hi a si. Zu a duhmi pawl hi mi thluachuak an um bal lo. Zu a duhmi pawl hi mi chansau an um lo. An chansau hmanh ah zuding bu te zurit bu te chansau cu vanchiat tuk hi si. Nupi le ca hriram ah hin ṭih a nung tuk. Ah, zurit bu i nupi le sin i von i hririm hi nupi le ca zong ah hin zaangfah tuk an si. Vom he itti bantuk khi si. Vom cu vom ṭhami cu dai tein a um. Zuri mi dai te um hi a har ngaingai cu. Cucaah duh vialte lakah a ṭha lo bikmi zu a duhmi si loin bia a duhmi si loin Bawipa bia a duhmi nan dihlak cungah Pathian ṭhawnnak phan ko seh. Filipi a ngan pakhat chung Pathian bia kan i ruah hna lai. Filipi a ngan pakhat relnak 27 te kha ka van rel lai. A biapimi cu hitu hi a si. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Cucaah kan hmuh khawh kan hmuh khawh hna ah siseh, kan hmuh khawh lo hna ah siseh, tinhmi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a domi nan si kha theih ka duhmi a si. Pathian bia kan nunnak ah kan nun hi thawngṭha bia he i khat seh ti kha atu ka relmi he pehtlai a tlang keimah nih ka van tarmi si. Kan nun hi thawngṭha he i khat seh. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti a duhmi hna kha kan nuncan a si awk a si ti kha si. Philippi ang Philippi cakuat hi kan theih bantukin Rom thong Paul a tlak lio ah kuatmi si dawh si. Paul cu thawngṭha bia a chim ruangah mi nih khamhnak hmu hna seh ti a duh i mi nih zungzal nunnak co hna seh ti a duh tikah a nunnak ah hin thlarau tlau dawtnak na khat. Nupi hmanh ṭhi loin a sahlaw le a rualchan a nu le a pa a u le a nau zawn zong ruat loin mi minung tam tuk hell an kal dingmi a hmuh tikah dawtnak le zawnruahnak he zan zongah hngilh thiam loin lungcheh le sersat le tuk le velh le thongtla a tuar zongah a nunnak ah a ummi Pathian tlaihchannak le Pathian bia duhnak kha an hrawh khawh lo caah Rom chung i thong a tlak zongah a thong i an thlak khawh lomi cu Pathian bia a duhnak, thlarau tlau dawtnak, Khrihfabu a dawtnak a si. Pathian fale hi Pathian mi fa taktak cu cozahpi zong a hrawh khawh lomi, a kan huatu zong nih an kan hrawh khawh lomi, a kan rem lomi zong an kan hrawh khawh lomi cu Pathian kan duhnak hi a si. A kan dotu zong nih an kan hrawh khawh lomi cu Pathian kan tlaihchannak hi a si. Paul cu thong ah a tla ko nain thlarau tlau a dawtnak, Khrihfabu a dawtnak thong chung an thla kho lo. Vawleipi hi Rom cozahpi nih a uk lio ah Rom cozahpi nih Paul cu thong ah an thlak ko nain Zuk Philippi Khrihfabu i a thinlung ah a um tuk i thong chungin thazaang a van pek hna le ca a van kuatmi hna kha a si ti kan theih. Pakhatnak, Filipi Khrihfabu chung zongah hin Bawipa mi fa hna tampi thlarau mi fa hna an um lio ah hin sual nih rian a ṭuan ve i nahchuahnak te hna phung le phai usa pek tuknak te hna vel te hna nakin vel nakin minung nih kan tuah ve a hau timi cawnpiaknak te hna a rak chuak. Khamnak hi minung tuahmi minung nih kan tuah ve hau timi cawnpiaknak te hna. Pathian bia nakin kan phung le kan phai hi a biapi deuh timi te hna. Ka chim tawn. Khua pakhat i thawngṭha ka va chimnak ah khoi lehmah naa keng maw an ka ti. Lehmah kaa keng lo. Naa keng lo ahcun chuak kan khua tuzan riak hlah an ka ti an ka ṭhawl. A donghnak bik ah ah ka zaangfah u lehmah kaa keng lo nain Bawipa ka Pathian nih lehmah a ka pek. Cucu Bawipa nih a ka pekmi lehmah te kaa keng ka ti. Cucu khoida Bawipa na Pathian nih lehmah an pekmi cu tiah an ka hal i Marka chung i vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte sinah thawngṭha va chim u timi ca te kha ka piah. Bawipa nih lehmah ka pekmi cu si vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte sinah ka thawngṭha va chim u a ka timi lehmah si. Kan duh lo hi cu zung lehmah kan duh an ti. Khai Filipi Khrihfabu zongah hin aw phung usa pek deuhnak Bible cathiangnak phung le lam usa pek deuhnak nahchuahnak ziar ngeihnak tam tuk a ummi kha Pathian salpa Paul nih a van theih tikah a lung a fak. Pakhatnak, Efesa a ngan pakhat chung a hme pakhatnak ah hitin cakuat a van ṭial. Filipi Khrihfabu ka mithiang hna ca kan kuat hna. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Pathian salle hna hmurka in cun bia ṭha ṭha hi a chuak. Filipi Khrihfabu ka mithiang hna ca kan kuat hna. Filipi Khrihfabu hi an zeidah a thiang hnga? An thinlung maw thiang hnga? An taksa maw thiang hnga? An lungput maw thiang hnga? An hnipuan maw thiang hnga? Ah, an zeidah a thiang hnga? Tiah cun a si lo. A si lo. Minung cu kan thiang kho lo. Minung cu ahohmanh kan thiang kho lo. Job a ngan pe 14 chungah a thiang lomi minung chung cun a thiangmi a chuak kho lai lo. Salm 51 ah sual cia in hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan ka sual cang. Minung kan thiang kho lo. Asiahcun Filipi Khrihfabu ka mithiang hna ti tikah hin an zeidah a thiang ti ahcun an thinlung si lo. Jesuh Korin kuat khatnak a ngan pakhat chungah nannih cu Jesuh Khrih ah khan nan um. Cu Khrih cu ti kan thiannak, kan dinnak, kan felnak, kan ṭhatnak a si timi kha. Korin Khrihfabu hna Khrih ah nan um cang ee. Pakhatnak. Atu ah hin nizan i kan chim bantuk in khan atu zongah hin na umnak nai fiang maw? Khrih ah ka um ti hi i fiang. Jesuh ah ka um ti hi i fiang. Nannih cu Khrih ah nan um a ti. Keimah zong hi atu ah Hakha ah ka um ka ti nain a si lo. Pathian hmuhnak ah Khrih chungah ka um. Hallelujah. Hallelujah. Khuate ka tlawn zongah Khrih chungah ka um. Khuate le khuate karlak lamchiatnak i ka kal zongah Khrih chungah ka um. Keimah te lawng ka cycle a rawk i lamchiatnak ah ah khuaruahhar i ka um rua ka ti lio ah bawmtu ka kawl lio ah ka chung Khrih chungah ka um. Khrih he kan um. Khrih he kan i ṭhen kho lo. Cucaah nannih cu Khrih ah nan um a ti. Khrih ah kan um caah Khrih i a thianhlimnak kan i hrawm. Kan Pathian thangṭhat um seh. Kan Pathian thangṭhat um seh. Keimah nih nupi ka ṭhit bak in ka nupi nih keimah a ka co pinah ka neihmi vialte a co chih. Ka thazaang vialte a co chih. Ka hmuhmi chaw le va tete zong a co chih. Zeizong vialte ka tuah khawhmi vialte ka hrawm dih bantukin Khrih chungah kan um caah Khrih a thianhlimnak kan i hrawm. Cu cuangah cun nannih cu mithiang nan si. Hebru a ngan pahnih chungah sualnak a thenhtu le sualnak a thenhmi cu an pahnih in an pa aa khat ko. Kan Pathian thangṭhat um seh. Jesuh Khrih he dawh kan pa aa khat cu. Jesuh Khrih he kan pa aa khat. Sualnak a thenhtu le thenhmi kanmah thenhtu Jesuh le thenhmi kanmah kha kan pa aa khat. Hallelujah. Cu ruangah ka mithiang hna a ti tikah hin Filipi Khrihfabu lawng an thiang lo. Keimah zong ka thiang i nangmah zong na thiang. Mithiang na si. Mithiang ka si. Pathian thangṭhat um seh. Hallelujah. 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 A pahnihnak ah cun pastor te le Khrihfa upa thlarau a dawtu hna. Pastor le Khrihfa upa ha. Pathian mi nan dihlak Khrih Jesuh a zummi nan pastor hna le Khrihfa upa hna ca kan kuat hna. Filipi Khrihfabu hi mu an pastor pawl le Khrihfa upa hi duhnungmi lawngte si dawh an si. Pastor te le Khrihfa upa hna ca kan kuat hna. Khrihfa upa cheukhat cu meheh upa an tam tuk. Tunai khual ka thawnnak ah khan crusade ka sawmnak ah an upa dihlak meeting kan tuah lai ti le chikkhat an i din le biakinn hmai ah zukmawm an tong dih. A zan ah Khrihfa upa pawl meheh upa lawngte ka ti hna le an thin hang. Chairman ka hruaitu ka hawipa nih sasa mah tin na ti hna cu rawl kan pe duh lai lo. Datsi man hna in kan rawnh lo sual ahcun datsi rawnnak kan nei lai lo. Hoi datsi rawnnak nei lo cycle kan chiah ta lai kan ke kan tlung lai. Khua cheukhat ahcun an Khrihfa upa zong hi meheh upa pastor cheukhat zong hi meheh reverend tampi an um eh. Meheh hmanh ah heh heh pa hrin ṭhan bak lomi thla zong cam bel lomi Bible zong tlaihchan lomi Pastor pakhat hna cu saza obadi a ngan pakhat a hme paruk van ka rel piak ka ti. Saza pa obadi cu Bible ah um bal lo a ti. Bible ah um bal lo. Ka van kau piak le ka rel le oh hi zeitik ah dah an ṭheh hnga? Hoi nu an ṭheh ko lai hi ti. Obadi ah Bible ah um lo lo man a thei lomi pa si ta mehe pa si ta. Filipi Khrihfabu cu an pa sita zong hi duh an nung tuk i an Khrihfa upa zong hi duh an nung tuk. Cucaah cun aw upa si lawng hi a za lo. Pastor le hruaitu si lawng hi a za lo. Pathian nih ka mithiang a kan ti caah hin nifate Pathian Jesuh thianhlimnak kan i hrawm caah dawh nifate thianhlimnak hi kan thuam si cu. Kan Pathian thangṭhat um seh. Sual hi dawh a rem ti lo cu Pathian fa cu. Leimi in tunai ah ka rak tlung le chikkhat kan van i din i inn pakhat pawng ah lampi ah mah inn cu inn innka aa khar lo kan va lut i inn kha a thur tuk inn chung kha a thur dih a buar dih. Mah inn cu zei ruang dah a thur a buar tiah cun a hngaktu an um lo an zaam. E zei ruang dah hi a thiang lo hngaktu nei lo. Cu bantuk in cun ka nunnak a rami cu Thiang Thlarau kan chung a um lo tikah cun thurhnawmnak kha kan rian si ko. Kan chungah Thiang Thlarau a um tikah cun thentu kan nei. A thianghlim lomi rem lotu Thiang Thlarau kan nei. Hallelujah. Biaṭhalo kan chim sual hmanh ah zan khuadei kan i nuam ti lo. Kan ka Pathian duh lomi kan chim sual hmanh ah zan khuadei kan i nuam ti lo. Cucaah ka van peh rih lai. Efes, Philippi Khrihfabu ka mithiang hna. A kan ti caah a ti caah tu chun ah hin mithiang na si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Pahnihnak pastoral Khrihfa upa a biapi tukmi cu thlarau tlau dawtu. Thlarau tlau dawtu. Kei ko ar bik mu cu thlarau tlau dawt hi si ko. Prophet vialte hna, Jeremiah te hna, Isaiah te hna zong thlarau tlau dawtnak bia an chim, thong an thlak hna, an hrem hna, a poi lo an ti. Bawipa na bia ka chim lai lo ka ti zongah chim lo in ka um kho lo. Ka chungah mei bantukin a lin. Thlarau tlau dawtnak nih an nun a uk hna. Thlarau tlau dawtnak nih an nun uk hna. Paul te hna lung an cheh a thi cang an ti. Sihmanhsehlaw Pathian mi dawtu an van thawh tikah a nung rih. A kal i thawngṭha a chim. Vawlei kan nun chungah hin thlarau tlau dawt kan nung chan si. Pastoral Khrihfa upa Philippi rianṭuantu hna hi duh an nung tuk ti a fiang. A tang ahcun Philippi Khrihfabu nan cungah daihnak um ko seh. Nan cungah daihnak um ko seh. Vawlei cung kan nunnak ah hin maw kan herh bikmi pakhat cu daihnak si. Daihnak si. Kan herh bikmi cu daihnak si. Vawleipi hi hna a ngam ti lo. Vawleipi hi thin a phang. Kei cu American ka phan lo i ka phan rih lo i ka hawipa pakhat nih American zong sa hna ngam lo. Meithal hna i put i thinhang ahcun i kah fawi te. Meithal hna in i put le hna ngam lo ti. Ram ṭhangcho zong ah hna ngam lo. Ka hawipa pakhat nih cun thih cio cio zong ah vanlawng tlak i thih cu a fak tuk lai ti. Hleihlak i tlak i thih hi a fawi deuh lai ti. Aw, a biapi bikmi cu kan kan vawleipi hna a ngam lo caah thihnak le thinphannak le ṭihnung hi kan hmai a um zungzal caah aw kan herh bikmi cu daihnak si. Hitihin an chim tawnmi nan theih lai. Aa dawh ngaingaimi calendar pakhat an suai le cuka cun aa thlichia khi a hrangmi khi an suai thingkung ramkung vialte khi a kiak dih dengmang. Mah lio ah cun a chungah khin lung nganpi um le lungkuapi chungah khin vate pakhat um le cungah cun thlichia le thlichia a hrang lio le ruahpi a sur lio ah vate cu lawm te hla sa. Zei ruang dah cu vate cu hla sak khawh thlichia hrang lio ah tilet thawh lio ah li ṭih a nungmi ruah sur lio ah vate cu ai lawmh khawh ti ahcun lungpi tang te ah um i zeihmanh a hrawk kho lo. Pathian fale hi kan herh bikmi pakhat cu daihnak a si. Jesuh chungah ka um timi fiannak nih hin dawh daihnak a kan pek cu. Kan Pathian thangṭhat um seh. Hallelujah. Hallelujah. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi, Thlichia a hran ah kan dornak. Hallelujah. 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 Thawngṭha ngaitu vialte Pathian nih daihnak an pe ko hna seh. Pathian sin a rami Thiang Thlarau pekmi daihnak na sinah phan ko seh. Nan sinah daihnak um seh law. Peter te hna Siangpahrang pa nih thong ah thlak i Jeim te hna an thah cang hna, Johan te hna an thah hna. Atu hi kei in ka tlaih cang, an ka thah lai ti kha a ruat ko lai. Sihmanhsehlaw thong chungah aa hngilh huar ko. A pawng ah palik nih an ihhnawh. Ka thi lai ti khi thinlung a khat hnga maw? Zeidah a ruah hnga? Mah lio ah aa hngilh huar ko. Vancungmi nih an ṭhangchom cu. Peter te hna thong an tlak zongah daihnak an nei. Pathian fale hi thluachuah ngan bik a simi cu daihnak, hnangamnak co hi a si. Hallelujah. Hallelujah. Ka chim ciami ka peh rih lai vulei mi ka si lo ti fian hi dawh daihnak si cu. Van lei mi ka si ti fian hi dawh daihnak si cu. Vulei ka chuahtak te lai ti fian bak hi dawh daihnak si cu. Van khi ka pa umnak khi ka umnak a si ti fian hi dawh daihnak si cu. A tang ahcun a hme pasarih ahcun kan hakkar ah nan i tenh zungzal ko. Paul nih thong chung i a um lio sungah Filipi Khrihfabu kan hakkar ah nan i tenh zungzal. Thong ah tla ko na ne a thinlung put hi a pa tuk. A thinlung put hi a ṭhawng tuk. Cu bantukin cun nangmah le keimah hi Bawipa Pathian nih an hnak kar ah hin a kan tenh zungzal. Salm pariat chungah minung zeidah kan si hi tluk in kan zawn na kan ruah hi. Khua ka um lio ah lei ka rak tuah i varal ah hin thingkung sang pipi an um kan lei ral ah hin. Mah ka cun thingkung sangpi pakhat ah muvan lai nih bu a tuah. Cu a bu ahcun a fa khi an um i cu a fa cu cunglei a zuan pa in a veng hna, a pawng in a veng hna. Muvan lai nih a fa a zohkhenhmi nak ka hmuh tikah ka thazaang a um tuk. Cu bantukin cun mupi nih a fa a veng bantukin cathiang nih a ṭialmi te kha ka nunnak ah a ra. Mupi hmanh nih a fate a veng hna. Rawl loin an um sual lai maw ti rawl a kawlpiak hna. Ral nih an thah sual hna lai maw ti a veng hna. Cu bantukin Bawipa Pathian a fale hi a kan veng. Amah nawl loin thi khawh si lo. Amah huhphenhnak tangah a ummi kan si. U le nau tu ah hin na nunnak ah khan thinphannak na ngeih sual ahcun na thinphang ti hlah. Vengtu na ngei. Mu mu vanlai nih a fa a ven let thong khat amah khan Pathian nih a kan veng. Muvan lai a vengtu cu meithal zong an kah khawh. A thi zong a thi kho. Van le vawlei neitu zeitik hmanh ah ai thleng lomi Pathian i kilveng hnak karten huhphengmi kan si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Hallelujah. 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 Kan fale tete khi aw nu le pa thinlung ah khin an um peng e. An hil an thaw te Ti an chuahmi zong khi duh a nung tuk he. Aning hil zongah khin hlat kan kal tak siang hna lo. Kan fale khi nu le pa thinlung ah khin duh an nung tuk i kan veng hna i tho hna in an tlanh sual hna lai kan ti. Kan kilve zungzal hna bantuk hin Bawipa nih hin a kan kilve. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Na thin a phang caan um maw? Na lungre theih caan um maw? An kilvengtu muvan lainak a ṭhawngmi Pathian nih an kilven kha ruat. Pathian na kartetmi na si kha philh hlah. Pathian nih zawn ruahmi na si kha philh hlah. Pathian thinlung ah a ummi na si kha philh hlah. Hallelujah. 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 Kanmah lawng i kan um kan kal zongah ningṭih le lilen zong kan nei ti lo. Thlarau nih nau bantukin a kan um. A nuam tuk e, thlarau nih a kan hruai. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Nu nih a fate a um i a fate ai lawmh bantuk i khin dawh Pathian fale hi Bawipa i hna kartetmi ka si ti Satan pakhat hmanh khi a ka kaltak siang lo ti theih khi dawh thluachuah ngan bik si cu. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Hallelujah. A hme pariat ahcun Khrih a chuakmi ngaihnak in kaan ngai hna. Ṭha tuk eh. Maw Filipi Khrihfabu Khrih sinin a chuakmi ngaihnak in kaan ngai hna. Paul nih hin aw Khrihfabu hi a ngai tuk hna. A taksa thong chungah um, a nunnak nih Khrihfabu sin um a ngai tuk, Khrihfabu tlaihchan tuk hna. Pathian fale hi aw kan unau si ruangah si lo, kan miphun phunkhat kan si ruangah si lo, zathang le zathang kan si ruangah si lo, cinza le cinza si ruangah si lo, hrin ṭhanmi le hrin ṭhanmi kan si ruangah i tlaihchannak um. Voikhat cu khua pakhat ah thawngṭha ka chim i ni 21 ka caam hnuah ka tlung lai ka ti khuapi te nan ka thlai hauka an ṭap dih. Ka tlung kho ti lo kan kir ṭhan. A thaizing ah kaa thawh ṭhan. Hauka tiang ka thlah, chuncawn ka funh, banhla hnah in chuncawn ka funh, ka chuncaw te cu kaa phurh, an ka ṭa le kan kir ṭhan le khua chuncaw kan ei. Thangzang ka rak tlawn lio zongah chuncawn ka rawtmi veili bak Thangzang khua chungah kan ei. Aw Khrih a chuakmi ngaihnak in kaan ngai hna. Thlarau mi le thlarau mi i dawtnak hi a man a tam tuk eh. A tangah cun Khrih pekmi ziaza 11 ka van rel rih lai mu. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nuncan cu a khat lai. Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai. Khrih Jesuh lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha. Khrih pekmi ziaza cu a ṭhami ziaza a ṭha tuk eh. Khrih pekmi ziaza Khrih pekmi ziaza cu phundang kan chim si ahcun Mary Magdalene kha khuavang nih a tuahmi khuavang pasarih nih a tuahmi nun thurhnawm, nun fihnung, nun duhnung loin a khatmi nu kha aw a chung khuavang kha Bawipa Jesuh nih a chuah dih le a chung ummi aa thleng tikah cun nun duhnung in amah te um ko. Nun duhnung a si khawhnak kha a zuam lo. A chung ummi Pathian ṭhawnnak nih nun duhnung lei ah a hruai. Zuam ciammam khi si lo eh. Thiang Thlarau kan neih hnu ahcun aw, aw nun duh nunnak lei i zuam ciammam khi si lo eh, kan chung ummi Thiang Thlarau nih dawh nun duh nungnak lei na kan hruai ko cu. Kan Pathian thangṭhat um seh. Kan Pathian thangṭhat um seh. Covid zawtnak a ngeimi kha. An cuap te hna a fah khawh nakhnga zuam hau lo COVID zawtnak nih a hrawh dih hna. Raifanh zawtnak a ngeimi khi an tha a thirnak kha zuam a hau lo. Raifanh zawtnak nih an taksa a control. Cu bantuk in Thiang Thlarau van ngeih bak ah khin dawh nun duh nunnak lei ah khin a kan hruai cu. Galatiang an panga 22 theitlai hlah kho Thiang Thlarau nih daw kan nun hmang in a tlai cu. Dawtnak ka tuah a si lo, ka chung ummi Thiang Thlarau nih dawtnak lei ah lungsaunak hi ka lung a sau si lo, ka chung ummi Thiang Thlarau nih lungsaunak lei ah a ka hruai. Kan Pathian thangṭhat um seh. Hallelujah! A tangah cun a hme 12 kan rel ṭhan si ahcun ka cungah a tlungmi hi thawngṭha karhtertu a si lehlam. Ka cungah a tlungmi thil vialte hi thawngṭha karhtertu a si. Paul kha Jesuh min ruangah harnak phunphun a tong i thongtlaknak zong a tong nain soitu, huatu, dotu, nahchuaktu, thangchiattu, congoihtu, kongceihtu tam tuk a tong nain Bawipa ah thazaang a la chin lengmang. Hrin ṭhanmi Pathian fa taktak cu kan tonmi thil hi mi faknak, mi thangṭhatnak, mi thlir cawinak kha kan channak si lo, kan ṭhawnnak si lo, kan cahnak si lo. Mi thangṭhat le mi fak kha kan ṭhatnak si lo, soitu kan neih tikah, thangchiattu kan neih tikah, congoihtu kan neih tikah, dotu kan neih tikah kan vitamin lawng kan ṭhawnnak lawngte an Pathian thangṭhat ko seh. Harnak kan tonmi hi kan thazaang lawngte a cang. Ka chim tawn nan theih lai. Thawngṭha kan rak chimnak ah zarkhat chung puan loin tap hram ah ka ṭhu. Hlan lio cu puan hlan awk an ngei lo. Ruahchan ding zeidah um? Um lo. Mah kha kha khua kha an ka sawm maw sawm hlah. Crusade tu an ka sawm maw sawm hlah. Hlan lio cu sawm um lo. Kan lungthawhnak khua paoh kan kal. Puan an kan hlan maw hlan awk an nei lo. Puan lo bang in zarkhat chung tapram ah ka ṭhu. Lungzi ka ei le ka ṭhu. Asiahcun ziahmah khan cun cosing maw ka kawl si lo thlarau tlau. Mah vialte ka thazaang lawng te thazaang lawng te kan sui lu chin dawhter tu cu an si te lo. Cu sui khuapi dawh le nuam ah cun ka chung i thil a tlungmi vialte hi thawngṭha karhtertu a si ti. Nomnak lei lawng te Bawipa nih hruai a kan tim lo. Harsatnak ah, lungretheihnak ah, soitu lakah, dotu lakah, huatu lakah, ceihkhantu lakah kan kal lio ah hin olive kung bantukin a hmui chin lengmang mi, rimhmui chin lengmang mi nun nei dingin Pathian salpa Paul nih hin Filipi khua ca a kuat hna bantukin ca kan kuat ve. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Ka cung i thil a tlungmi vialte thawngṭha karhtertu. A tang i 21nak ahcun ka nun hi Khrih a si, thih hi hlawk a si. Thih hi hlawk a si. Ka thih zongah hlawk. Ka nun zongah Khrih caah ka thih ahcun hlawk. Khua pakhat i thawngṭha kan chim lio ah mipa pakhat kha an chat chairman le an pastor fapa an pahnih in an ra le chat chairman a fapa le pastor a fapa namin sawh an ka timh ngol to kan in thah lai na ngol lo ahcun kan in thah lai Ka that u, Jesuh ka tong lai. Ka Bawipa ka dawtu ka tong lai. Nan ka tha lo ahcun thawngṭha ka chim lai. Thawngṭha chim dingah ka ra. a ngol dingah ka ra lo ka ti. Pathian nih rem lo ti caah si lai an ka sawh lo. U le nau hna thi hi hlawk a si kan nun ahcun Khrih caah ka nung lai. Rom thong i a tlak lio ah Paul thong i a tlak lio Rom cozah pe nih thong an thlak lio ah Rom thong i a tlak lio ah hin Pathian mi fa na tha van pekmi na cu thi hi hlawk a si hi ka nun ahcun Khrih caah thong ka tlak zongah Khrih caah ka chuak zongah Khrih caah khual ka tlawn zongah Khrih caah harnak ka ton zongah Khrih caah teminnak ka tong zongah Khrih caah a van timi te a ṭha tuk e nun chungah hin aw Khrih caah Khrih caah Khrih caah Hallelujah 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 ka cungah thil a tlungmi thawngṭha karhtertu a si ka nun ahcun Khrih caah ka thih ahcun Khrih sin ah kan Pathian thangṭhat um ko seh. A ngan 28 ahcun nan ral kha ṭih hna hlah u, nan ral kha ṭih hna hlah u law, ralṭha ngai in um zungzal u law, cu nih cun nannih an sung i nanmah kha teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Elisa nih ral a tei bal lo. Elisa hmangin ral a teitu, Syria ral a teitu Pathian ṭhawnnak. Goliath nih ral, David nih Goliath a teimi kha Goliath a teitu ka Pathian ṭhawnnak. Jehoshaphat nih ral a teimi ka Pathian ṭhawnnak. Cucaah nan ral ṭih hna hlah u. Nan ral ṭih hna hlah u. Ral cu kan nei lai e. Teinak petu cu Pathian si. Na thinphang maw? Na lungre thei maw? Na vapa na kha na ral ah cang sual maw? Na nupi na kha ral si sual maw? Na fa na kha na ral si sual maw? Ṭih hlah, Bawipa nih an tei piak lai. Bawipa Pathian a ṭhawngmi David hmangin Goliath a teitu Pathian kha na sinah a um kha, kan sinah a um kha, atu i na thin a phantertu, na lungyan theihtertu sual thlarau kha ṭih hlah. Jesuh Khrih na sinah a um, aan tei piak lai. Atu in na thilritmi sual thlarau kha Jesuh ṭhawnnak thawngin tei a si lai. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Teinak petu cu Pathian a si. Atu i kan rel bantukin kan nun hi thawngṭha i khat seh law timi te si. Maw Filipi Khrihfabu hna kan nunnak hi thawngṭha i khat seh. Mi teitu pakhat cu kan nun hi thawngṭha aa khatmi a si. Daniel te hna mi an teinak cu duh nunnak kha si. Joseph te hna mi an teinak cu mi tampi thinlung ah duh a nung lo tuk, fih a nung tuk nain Pathian thinlung ah duh a rak nung tuk i duh a nunnak kha mi a teinak si. Lamkaltu vialte mi an teinak hna cu thawngṭha an nun le thawngṭha ai khat caah a si. Cucaah Paul nih ka thih ahcun Khrih sinah, ka nun ahcun Khrih caah, ka nun ahcun Pathian duhnak ka tuah lai. Ka nun ahcun Pathian duhnak tuah. Ka thih ahcun Pathian sinah a timi hi a ṭha tuk ee. Cucaah nan nun cu thawngṭha he i khat seh timi te hi Pathian bia thazaang kan i pek tawk siseh. A biatiang thazaang petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Philippi ngan pakhat chung i Pathian biatak cu nan dihlak sinah a khat a liammi thluachuah nan dihlak sinah phan ko seh. Thla ka cam lai. Pa Pathian, na min kan in thangṭhat. Na bia a ṭhawng thil ti khawhnak na khatmi kha atu ah kei nun hmang in a phuangmi vialte a lak ah a kal lai lo ti kan hngalh. Na bia ka khat a ṭhawngmi cu na bia a ngaitu nunnak ah na luhter cang i hmual na neihter cang caah na min kan thangṭhat. Gospel ministry pawl hmang in na thawngṭha a phuangtu ka rianṭuan hawi hmurka zong nangmah thawn a chuah i tu sungah hin na bia thawn a chuah lai ti zong Kan i ruahchan caah na min kan in thangṭhat. Jesuh na min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw.